Звонок имыӏэ дауэ? Сынокӏуэ, сынокӏуэ. Аха. Ущыуа къыщӏэкӏынщ. Уэлей, сыщымыуа? Уэ дахэ цӏыкӏура объявление къизылъхьа лӏы лъыхъуу? Сэращ, ауэ уэ объявлением тэмэму уеджа къыщӏэкӏынкъым. Уэлей, седжам? Уеджа? Уеджа? Нтӏэ, объявлением гу лъыптауэ пӏэрэ, мыпхуэдэу истхащ. Сэ щхьэгъусэ емыфу солъыхъуэ, ауэ уэ сызэрыпӏуплъэмкӏэ узыфӏэтыфкъым, уефащи. Уэлэхьи, билэхьи, сефам, уэлэхьи, билэхьи, сефэну. Цӏыхухъу уемыфэ жыӏура? Уэлэхьи, гъэщӏэгъуэнщ. Дауэ зэремыфэну зиунагъуэрэ? Моу, ӏэнэ бгъэдэсу, моу, моу. Си ныбжьэгъуэ зэгъусэу дауэ зэремыфэнурэ? Зэ догуэ, зыгуэр зыхыбогъэзэрыхь, зыгуэр зыхыбогъэзэрыхь. Сыт зыхэзгъэзэрыхьыр? Сэ абы къистхащ иджыри тутын Емыфу жысӏэри, ауэ уэ тутынымэ къыпкӏэрехри, уефу пӏэрэ тутын? Уэлэхьи, билэхьи, тутын изофым, дауэ тутын узэремыфэну? Зэныбжьэгъуэм узэгъусэу, моуэ фадэ тӏэкӏу уефауэ, тутын уемыфу дауэ? Цӏыхухъум тутынымэ къыкӏэрихын хуейщ. Уэ зыгуэр, зыгуэр зыхыбогъэгъуащэ е Сыт абы зыхыбогъэгъуащэ? зыхэщӏыкӏыгъуэу укъемыджауэрами сщӏэм, ауэ, ауэ уэ тутын ущефэкӏэ, шагъыр ущефэкӏэ, Руль утӏыскъым. Руль? Машинэ, машинэ уиӏэ? Уефауэ дауэ руль сытӏысу? Егъащӏэм машинэ сиӏэм сэ. Егъащӏэм машинэ, руль утӏысхъуну уефауэ. Аращи, руль сытӏыскъым, машинэ сиӏэкъым сэ. Машинэ симыӏэ сыхуэмейуэ истхащ. А зэ догуэт. Сэ игъащӏэ лъандэрэ къалэм сыдэсащ, сэ къуажэм сыдэсыфынукъым. Квартирэ Балконым сыкъикӏыу кофе сефу, къалэм квартирэ ущиӏэ? Сэ къалэм уэлэхьи сыдэмыс, сэ къуажэ сыдэсщ. Сыт хуэдэ къуажэ уздэсыр? Зы жэмих, жэмибл сиӏэу къуажэм сыдэсщ, жэм къэпшу, Жэм шкӏэ цӏыкӏухэр уи гъусэу, Сэ жэм къэс- мэл цӏыкӏухэр уи гъусэу, мо псы ӏуфэм дей ӏусу, пивэ щӏыӏэ уефу. Ауэ зэ догуэ зэ. Сыбгъэдыхьэшхащ уэ щӏалэм, сэ къызгурымыӏуэращ. Шагъыр уефэмэ, тутын уефэмэ, машинэ уимыӏэмэ, квартирэ уимыӏэмэ, сэ сыдей укъыщӏэкӏуар сыт уэ щӏалэр? Сэ, сэри. Сэ уэ сылъыхъуэкъым, сыдей укъыщӏэкӏуар сыт? Фӏыгъуэщ, ауэ жэуап къызэт моуэ. Сэ сопӏащӏэ. Сэ уэ дей сыкъыщӏэкӏуар. Сыдей укъыщӏэкӏуа? Уэ дахэ цӏыкӏур укъысщымыгугъ ныбжесӏэну ара сыкъыщӏэкӏуар сэ. Дауэ жыпӏа? Укъысщымыгугъыну.